Qu'ont en commun Ferrari, Porsche ou Mercedes, ils ont chacun leur supercar. Et chez Mercedes, c'est la SLS disponible en coupé comme ici ou en roadster. Apparue en 2009, elle en impose notamment avec son très long capot. Elle fait directement référence à la mythique 300 SL avec ses portes papillons, très rares sur les voitures de série. La SLS normale développe 571 chevaux, mais nous avons droit ici au pack GT qui fait monter la note à 591 chevaux. Ce pack se reconnaît à son badge, aux étriers de frein rouge et à la laque noire sur les rétroviseurs et la grille de calandre. L'ouverture atypique des portes est certes spectaculaire, mais une fois assis, les passagers doivent tendre très haut le bras pour les refermer. Une fois installés, ils sont dans un cocon plus luxueux que sportif, très bien présenté. Seul ce boîtier de réglage de siège en plastique cheap n'est pas à sa place. Sur la console centrale, plusieurs boutons permettent de régler la boîte, les suspensions ou le SP. La touche AMG affiche plusieurs menus à l'écran, dont certains très prometteurs. La SLS n'est qu'une stricte de place et le coffre n'atteint pas les 200 cm3, mais on lui pardonne. Contact, le V8 Silly 2 atmosphérique vous met tout de suite au parfum avec une sonorité sans équivoque qui monte en puissance en même temps que le régime. Expressif, ce V8 est également très souple et devient explosif à haut régime, un grand moment. Il permet à notre SLS de passer de 0 à 100 en moins de 4 secondes. On rentre dans un club très fermé, même à 200 km/h, si vous enfoncez l'accélérateur, ça repart très fort. La SLS est d'ailleurs la seule Mercedes non bridée à 250, notre modèle atteint 320 km/h. Quant à la boîte double embrayage, elle est rapide et globalement bien gérée. Mais l'arrière trop rigide se laisse facilement perturber par les inégalités au point de perdre en précision et en motricité. Dommage car sur chaussée lisse, la motricité est à l'inverse étonnante. Dernier bon point avec les freins remarquables. Au final, cette SLS tient ses promesses grâce à une gueule terrible, des performances d'exception et un moteur fantastique. Mais le train arrière volage retire une grande part d'efficacité à la voiture. Il ne s'agit donc pas d'un sans faute. Malgré cela, cette SLS reste un sacré engin.